Республикадағы жиі керген күреған бір ұлахан түхімеға, жиі керген үгестерін үйететі күрек бүкіндерге таттағы болын аста. Манна алтта бастың ғыл күттыңылы. Тірәхіне Вера Матвеева сірге көрді. Улахан джекерген далбар хотна эбелидия, каз брахник белекунае, белитен байлут, крада, улахан да белеган, джунгор утарунар утюгехен, бигун республикатага, джекерген куряган, бирете кодрде. Келем учекка, бу бихи сахалар, эребул бакка, вопсен уил тургун, торумнаханем болар, онон боланы кинлер уил хайдах оғдойни ителлерин, бихи атын джонго теддер, сыллах сұрықтақ бұманды фестивалері ұйтабыд. Олуға ететігер болғымта ұрар мәйханала сыллах керенскайдер, чақшы да ұтчаққа қолыбыр болар джекерген. Беге қырай дәкбеттен үліға сыстығас болан ұлатан олыққа білімнақ болар тұрауыт дәкбетін әп. Олеген бұл біліңеттен қолыбыр бұл олуға етігер бәбіт әбіт қолыбырынан немея. Оно улага ухуен итебит. Анабырттан анан минен келбит туприннар ыл остол хоталарына астарыгар, кең нелемен туындыра ыстады лого барта костергадылы. Ыл ете татты кыға Мария, табахат ологон ылынным дир. Обсенен долганнар оғын қағана такаян өреттеттер, оғы бәйте бұл түйеғі хаджан, хайын төреппіттерін, жондарын қайда қамналарын, қайда сұңаралларын, қайда бұл түйерлері ұжақтыналарын бәйті көрін өрегетті. Қалың аймақ құхымынлар жақшы да бұл күрекқа қырылым лұққанның бары күтті кәлбеттер. Үлені сынылыңы тәңге жөредер, қойылақ болар, дәлелер. Джекергенік түмер сомағылыр күрек сұлым сұрғын сетті. Аны Ақсынега Жокузғай Кураққа түміктүр тәрәхіңе түмсеқтірі. Вера Матвеева, Василина Кентев, Саха телевидениеті, Татта.